mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kwina kulikonse kumene muli mu tsiku la lero pamene tikupitirizanso kuphunzira Baibulo kudzera mu program imene ya kudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu program imene ya kudziwa Baibulo langa mu tsiku la lero mukhala ndine m'bale wanu Daniel nje Pancras. Mu program yoyamba ija pamene tinaphunzira makamaka zokhudzana ndi chiyambi kapena malonje a Baibulo. Leronso ndi chofunikira kwambiri kunena kuti tikapitirize kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku la Genesis. Tikamaphunzira za buku limeneli, buku la Genesis ndi buku limene ndi machapter okwana 50. Ndi limodzi mwa mabuku amene ali machapters ambiri ku chipangano chakale. Mawu kuti Genesis amangotanthauza chiyambi. Koma kodi Genesis tingalike mgulu lanji makamaka pa magulu amene tinaphunzira okhuza ndi chipangano chatsopano kapena chipangano chakale tingalike mu gawo lanji. Genesis tinaphunzira kunena kuti ndi buku la chilamulo. Tsono pakukhala kunena kuti mawu kunena kuti Genesis amatanthauza kunena kuti chiyambi, tikamaphunzira buku la Genesis timaonadi kunena kuti muli zinthu zambirimbiri zimene zinayamba mu buku la Genesis. Tikamaona za nkhani zokhuzana ndi dziko mu buku la Genesis chapter 1 verse yake 1-25 pamene Mulungu analilenga dzikoli. Timangonetsa kuphunzira za chiyambi cha dziko. Komanso timaphunziranso za chiyambi cha munthu. Kodi munthu akhalepo chinachitika ndi chani? Timaphunzira za chiyambi chimenecho mu buku limeneli la Genesis. Komanso timaphunziranso za chiyambi cha tchimo. Chiyambi cha tchimo chimenechi timachiona mu buku la Genesis chapter 3. Pamene Mulungu analenga Adamu ndi Hava ndi kuwasiya munda wa Edeni muja, tonse timadziona kuti anthu aja anachimwa. Ndiye kuti kuyamba kochimwa anthu pamene anakhala pa dziko lapansi timakakupeza kunachitika pachani? Pamene pacha. Buku la Genesis kunena kuti ndi buku la chiyambi. Komanso lingalirano linena kuti Adamu ndi Hava anthu aja anali banja. Ndiye kuti banja loyamba m'Baibulo timakalipeza mu buku la chani? Mu buku la Genesis ndilo buku la chani? La chiyambi. Ndiye kuti zankhani yokhudza banja chiyambi chake timakachipezanso mu chani? Mu Baibulo. Komanso chiyambi chokhala ndi zilankhulo zambiri. Zikumbukirani tikamuwerenga mu buku la Genesis chapter 10, Genesis chapter 11 pamene timaphunzira makamaka zokhuzana ndi nsanja ya Babeli. Tikamaona mbuku limeneli, buku la Genesis chapter 10 pamene amangofotokoza zokhuzana ndi mibado ya Nowa. Mu buku la Genesis chapter 11 anafotokozapo zokhuzana ndi nsanja ya Babeli. Tikamaphunzira kuyambira mu verse yake ya 1 kuelekeza mu verse yake ya 9. Timaona nena kuti pamene anthu anapanga chinyumba cholumikizana kufuna kuti akaone ndani? Kodi akaone Mulungu. Mulungu anangosokoneza anthu azilankhulo, anthu kuyamba kulankhula zilankhulo zingati? Zosiyanasiyana ndi kumabalali kopita madera osiyanasiyana. Ndiye kuti chiyambi chokhala ndi zilankhulo zambiri tikukachipezanso mu buku la chani? Mu buku la Genesis. Ndiye pamene Mulungu analenga Adamu ndi Hava, anthu ankagwiritsa ntchito chilankhulo chimodzi pakutani? Pakulumikizana, Adamu ndi mkazi wake Hava. Buku la Genesis tikunena kuti ndi buku la chiyambi. Izo ndizo zofunika kumvetsa zedi pamene tikuphunzira za buku limeneli, buku la Genesis. Buku la Genesis limeneli monga ndinanena kale kunena kuti lili ndi machapters okwana 50 mmene mudadzala nkhani zosiyanasiyana. Koma tikamaphunzira buku limeneli la Genesis machapter amene okwana 50 timaona kunena kuti adayalidwanso mwatsatanetsatane amene mwineno ndine lingaphunzirepo ndi kumvetsa bwino. Tikamaona chapter 1 cha buku la Genesis chimangofotokoza zokhuzana ndi kulengedwa kwa dziko. Genesis chapter 2 imafotokoza za tchimo komanso ndi chani? Ndi gwero lake.
tchimo ndi zotsatira zake. Timaona nena kuti Genesis chapter 3 imangofotokoza za anthu aja atachimwa komanso zotsatira mphotho imene kapena kuti matemberero amene Mulungu adawapereka chifukwa choti anthu aja atani achimwa mu buku la Genesis chapter 3. Komanso tikamaona kuchokera mu buku la Genesis chapter 4 kukalekeza Genesis chapter 5 verse yake 32, timaphunzira amene pamaka zokusa ndi mibado kuchokera pa Adamu kukafikira pa ndani, kukafikira pa Nowa. Pamene pa Baibulo yangofotokoza kwambiri za mibado kuchokera pa Adamu kukafikira pa ndani, kukafikira pa Nowa. Tikamaona mbuku la Genesis chapter 6 kukalekeza Genesis chapter 10 anafotokoza makamaka zokusa ndi mbiri ya Nowa. Tikamakamba za mbiri ya Nowa ndi mbiri imene mwinaso ingakhala anthu ena amene samapiro chali cha madziwa bwino za chigumula cha Nowa, kuti Nowa anapanga chingalawa kapena chombo. Tikamaona mbuku la Genesis chapter 11 Baibulo limangofotokoza za nsanja ya Babeli. Paja mene tikufotokoza unena kuti ndi pamene panayambika pa dziko lapansi kukhala ndi zilankhulo zambiri, pamene anthu anapanga chinyumba cholumikizana kufuna kuti akamone ndani, kodi akamone Mulungu. Tikamaphunzira kuchokera mu buku la Genesis chapter 11 pamene pa Baibulo limafotokoza zokhuza ndi mibado kuchokera pa Semu kukafikira pa Abrahamu, kuchokera pa Semu kukafikira pa Abrahamu. Choncho Genesis chapter 11 amafotokoza za nkhani ngati imeneyo. Tikamona mu buku la Genesis chapter 12 makamaka ukalekeza mu buku la Genesis chapter 35, machapters amene wawo kuyambira chapter 12 kukalekeza chapter 35 amafotokoza za mbiri ya Abrahamu, mbiri ya Isaki komanso mbiri ya Yakobo. Amangofotokoza za mbiri yokhuza ndi Abrahamu, mbiri ya Isaki komanso mbiri ya ndani, mbiri ya Yakobo. Kumbukirani nena kuti Abrahamu anabereka mwana otchedwa ndani, kodi Isaki, mwana wake mmodzi yekha uja amene Mulungu anampempha kuti akapereke nsembe. Ndipo Isaki anali nawo ana amuna awiri, Yakobo ndi Esau. Choncho Mulungu anasankha Esau kusiya Mulungu anasankha Yakobo kusiya Esau, pamene Esau anagulitsa ukulu wake kwa ndani, ukulu wake kwa Yakobo. Choncho mu mavesi ake amenewa, mu chapters amene wa Bible limafotokoza za nkhani imeneyi kuyambira mu chapter 12 kukalekeza chapter cha 35. Tikamaona za chapter 36 cha buku limene la Genesis chimangofotokoza kwambiri zokhuza ndi mbumba ya Esau, mbumba ya Esau kapena za mtundu wa Esau, mwana amene wandani, kodi mwana wa Isaki ameneyo amene Mulungu sanamsankhe. Mbumba kapena za zidzukulu za Esau kapena mtundu wa Esau. Tikamaona mbuku la Genesis chapter 37 kukalekezera mbuku la Genesis chapter 42, mabuku amenewa amangofotokoza za mbiri ya Yosefe ndi abale ake. Paja amene timamvetsa bwino kunena kuti abale ake Yosefe anamugulitsa, anamponya chitsime koyamba, kanaka kumugulitsa ukapezeka ku nyumba ya Potifara, ukapezeka ku ndende, kanaka kukapezeka kuchani, ku Igupto, ku kapolo. Mavesi amene kuyambira verse 37 nakeza verse 45 amangofotokoza za mbiri imeneyi, komanso kupitiriza kufotokoza za mmene abale ake adachokera ku dziko lija kwawo kumene kunali njala kukafika kuchani, kukafika ku Igupto. Mavesi ake amenewo amafotokoza za mbiri imeneyi yokhudzana ndi Yosefe komanso ndi abale ake. Tikamaona kuyambira mu verse yake ya 46 mu chapter makamaka chapter 46 kukalekeza chapter 50 amafotokoza makamaka za mbiri yokhudza ndi ana Israeli pamene anali kuchani, anali ku Igupto. Kumbukirani nena kuti pamene ana Israeli awa pamene abale ake Yosefe anamugulitsa Yosefe ukapezeka ku nyumba ya Potifara, mkazi wa Potifara kumunamizira chipongwe chija. Yosefe ukapezeka ku ndende, Yosefe ku ndende kuja kutulutsidwa atatanthauzira maloto a mfumu, ukapezeka kuchani, ukapezeka ku Igupto. Pamene Yosefe anali governor ku Igupto, azibale ake ku dziko lawo njala itavuta anapita kumene kujokarani kukakumana naye pamene anakazindikirana naye, ndipo analamula kuti anthu osachoke kumene kuja akafike ku Igupto kumeneku, pamene mfumu Farao anawapatsa malo otchedwa Gosheni kumene anthu amene amatani kodi amakhala. Choncho tikamaona buku limene la Genesis kuyambira chapter 46 kulekeza chapter 50 amangofotokoza makamaka za ana Israeli ku Igupto, ana Israeli ku Igupto. Koma talingalirani, kodi tikamaphunzira za buku limene la Genesis muganiza kuti ubwino wake ukhazokhala otani? Chinthu china chonse tikamachipanga pa dziko lapansi chimakhala ndi ubwino wake kapena phindu lake la chinthu. Kodi kuphunzira buku limeneli la Genesis muganiza kuti phindu lake likhazokhala otani? Tikamaphunzira buku la Genesis limeneli, fundo yoyamba kapena ubwino yamba umene timaupeza ndonena kuti buku la Genesis limatsutsa
fundo imene anthu amene amazitenga kuti amaganiza mozama koma amaganiza mopelewera amakhala nayo yonena kuti munthu anachokera kunyani. Anthu ena ake amene amadzimva kuti anaphunzira bwino ku sukulu ya dziko lapansi yeti amadzinamiza ndi anthu osaphunzira bwino, chifukwa atakhala ndi anthu ophunzira bwino sangamakhala kulimbana pa fundo imene imakhala yomveka kale bwino tikamayiwerenga m'Baibulo, pamene amakhulupirira ndi kuphunzitsana nena kuti munthu adachokera kunyani. Koma tikamaphunzira za buku la Genesis limeneli limakwanitsa kutiphunzitsa bwino kuti tikadziwa kuti kodi chiyambi cha munthu ndi chani, timadziwa kuti munthu anachokera kuti. Choncho ubwino ophunzira buku limene la Genesis limakwanitsa kutsutsa fundo imene yakunena kuti munthu anachokera kunyani. Komanso ubwino wina ophunzira buku limene la Genesis linonena kuti timapezamo ulosi woyamba wa Yesu Khristu. Timapezamo ulosi woyamba, ulosi wa Yesu Khristu. Tikamaona mu buku la Genesis chapter 3 mu verse yake ya 15. Tione buku la Genesis chapter 3 mu verse yake 15 tikaone za ulosi woyamba wa Yesu Khristu kunena kuti kodi malemba amenepa anenenapo chani. Mu verse yake 15 imene anenenapo kunena kuti ndipo ndidzayika udani, tikumbukire nena kuti akulankhula apa ndi Mulungu pamene akupereka matemberero ngati mphotho kapena cholowa chimene anthu wapeza m'munda wa Edeni fora achita zosakhala bwino pamaso pa Mulungu. Choncho apa Mulungu akupereka matemberero ndipo akunena kuti ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalalira mutu wako ndipo iwe udzalalira chitendene chake. Pamenepa mu buku la Genesis limeneli pamene Mulungu akupereka matemberero, atapereka kwa Adamu kupereka kwa mkazi, inaliponso nthawi imene Mulungu adakapereka no matemberero kwa ndani? Kwa njoka. Ndiye njoka anayuza ndithu choncho kunena kuti ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi ndani? Ndi mkaziyo. Ndiye kuti pakati pa njoka ndiye Satana komanso mkaziyo ndi munthu. Ndiye kuti udani uzakhalapo pakati pa Satana ndi ndani? Ndi munthu. Zimene tonse timazidziwa bwino panopo kunena kuti munthu ndi Satana ndi anthu osagwirizana, chingakhala anthu ena amapanga zinthu zofuna kumagwirizana ndi Satana. Ndipo malemba akupitiriza kunena kuti ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Akuti ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Ndiyo kuti pakati pa mbewu ya Satana komanso ndi mbewu ya ndani? Mbewu ya mkazi. Ndipo Mulungu akupitiriza kunena kuti ndipo idzalalira mutu wako ndipo iwe udzalalira chitendene chake. Mulungu sapafotokoza kunena kuti mbewu ya mkaziyi idzalalira mutu wa njoka ndipo njoka idzalalira chitendene cha mbewu ya mkazi. Mbewu ya mkazi imene ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Nchifukwa yani Yesu Khristu akutchedwa kuti ndi mbewu ya mkazi? Ndi munthu amene anabadwa pa dziko lapansi mosatengera kuti bambo ndi mayi adakhala pamodzi nkugwirizana kunena kuti Yesu Khristu abadwe, koma adabadwa mu mbewu ya mkazi yekha. Mwachidule Mariya sanagonaneko ndi mwamuna kuti Yesu Khristu akakhale kuti watani? Wabadwa kuno ku dziko lapansi. Choncho Yesu Khristu ndi mbewu ya mkazi. Ndipo Baibulo fonzo kuti ndipo Mulungu makamaka pamene pakunena kuti ndipo mbewuyo idzalalira mutu wako. Kulalira ngotanthauza kuphwanya kapena kugonjetsa. Ndiye kuti mbewu imene ya mkazi imene kapena Yesu Khristu ameneyo adzalalira mutu wako kapena adzaphwanya mutu wako. Tikamakamba za mutu ndi utsogoleri, chinthu chimene anthu amachidalira. Kodi Satana chinthu chimene amachidalira pano pa dziko lapansi ndi chani? Ndi imfa. Yesu Khristu kodi adaphwanyadi imfa pa dziko lapansi? Eya, adaphwanyatu mutu wa imfa pamene iye anagonjetsa imfa ndi kuuka m'manda mucha. Ndipo pamene akupitirizabe kupereka temberero, Mulungu akunena kuti ndipo iweyo udzalalira chitendene chake. Eya, kulalira kungogonjetsako chabe kapena kungolumako chabe chitendene chake. Satana analumako bwanji chitendene chake cha Yesu Khristu pamene Yesu Khristu anakhalako m'manda kwa masiku okwana 3 aja. Wazunzika ndi kukhala m'manda kwa masiku okwana 3. Satana ankakondwera kunena kuti wagonjetsa ndani? Kodi wagonjetsa Mulungu. Osadziwa kunena kuti pamenepo ndi pamene pakuonekera chipambano cha ndani? Kodi chipambano cha Mulungu. Choncho umenewo ndi ulosi oyamba umene timopeza m'Baibulo kuchokera mu buku limene la Genesis chapter 3. Pamene tifune tikaphunzire ndi kumvetsa bwino kunena kuti buku limene la Genesis ndi buku lofunikira kwambiri. Chifukwa tikamaphunzira buku limene timakamvetsanso makamaka za chiyambi cha mtundu wa ana Israeli. Anthu ambiri timangomva za ana Israeli. Koma kodi pakakhala kuti pala ana Israeli chinachitika ndi chani? Anthu ambiri sitimamvetsa bwino.
choncho tikamaphunzira buku limene limakwanitsa kuti tithandize kuti tikamvetse bwino zokhuza ndi mtundu umenewo kapena ana amenewa ana a Israeli. Timadziwa bwino kuti ana a Israeli akakhalepo chinachitika ndi chani, makamaka pamene Abrahamu anabereka Isaki, ndipo timaona kunena kuti Isaki anakhala ndi ana amuna awiri, Esau komanso Yakobo. Choncho Yakobo ameneyu Baibulo limafotokoza ndithu kunena kuti anali nawo ana ake okwana 13, ana amuna okwana 12 komanso amkazi mmodzi. Choncho mwana ake amuna amene okwana 12 amenewa ndi amene kudatulukira mtundu umene umatchedwa kuti mtundu wa ana a Israeli umene unali ku ukapolo ku Igupto kuja. Anatchedwa Israeli pamene Yakobo adamenyana ndi ngelo paja, pamene Yakobo adangwira makamaka ngelo kunkakamira zedi kunena kuti sindikusiyana pokhapokha mutani mundidalitse. Ndipo timaona kunena kuti dalitso limene anapereka ngelo kupereka kwa Yosefe anamuza kunena kuti chani, sudzatchedwanso kuti Yakobo koma udzatchedwa ndani, udzatchedwa Israeli. Choncho tikamakamba za ana a Israeli ndero timakhala kukamba za ana a Yakobo. Nkhani imeneyi munthu utha kuimvetsa bwino ngati umaphunzira kapena kuwerenga mu buku la Genesis. Ndi zinthu zofunikira zedi kunena kuti ino ndine tikaphunzire buku la Genesis chifukwa timakamvetsa bwino makamaka za nkhani yokhuzana ndi imeneyi. Komanso timaphunzira kunena kuti Mulungu amafunika kumpembedza moyenera. Tilipo anthu amene timaganiza kunena kuti mwina chilichonse imene tingachite pa dziko lapansi timakhala tikupembedza Mulungu, kapena mapembedzedwe ena aliwonse amakhala olandilika pamaso pa Mulungu. Ayi, buku la Genesis tikamaliphunzira timapezapo kunena kuti Mulungu amafuna ndithu kupembedzedwa moyenerera. Lingalirani nkhani yokhuzana ndi Kaini ndi Abele. Kaini anapha Abele chifukwa chonena kuti chani, Abele atapereka nsembe yake pamaso pa Mulungu ina alandiridwa. Kodi ndi chifukwa chani nsembe ya Kaini sinalandiridwe pamaso pa Mulungu? Ndiye kuti Kainiyo sanachite zinthu motani molongosoka. Kaini sanapembedze molongosoka. Pamenepo tikaphunzirapo fundo kunena kuti Mulungu amafunika kumampembedza molongosoka kapena moyenerera. Si chipembedzo chilichonse imene tingachite ife pamaso pa Mulungu chimakhala cholandilika, ayi, koma amafunika kumampembedza moyenerera. Zimenezi munthu akhoza kumvetsa bwino ngati amawerenga buku limeneli, buku la Genesis. Komanso timaphunzirapo kunena kuti chingakhale tikumana ndi mavuto nthawi zonse koma Mulungu amakhala nafe. Lingalirani nkhani yokhuzana ndi Yosefe. Tikamona kuyambira mu buku la Genesis chapter 37. Anakumana ndi mavuto zedi, abale ake kumugulitsa, kupita ku nyumba ya Potifa kumenanso ndi mavuto, kupita kundende kuja, anakhalabe mu moyo ovutika. Koma nkhani imene Yosefe tikamaona mmene adapambanira pamapeto pake, timakwanitsa kuzindikira nena kuti chingakhale anthu ife timavutika pa dziko lapansi koma Mulungu amatani, amakhala nafe. Tingamvetse bwino bwanji zimenezi ngati timawerenga buku la Genesis. Kodi mumaliwerenga? Ndi zinthu zofunikira nena kuti inu ndine tidzikamvetsa bwino pa zinthu zimenezi. Komanso chinthu china chimene timachiphunzirapo nchonena kuti Mulungu anatipatsa ufulu osankha zinthu. Kumbukirani, Mulungu atatenga Adamu ndi Hava nkwasiya munda wa Edeni muja adawapatsa malangizo. Izi chipatso cha mtengo musadye koma zina zonse zimukhala zotani mukhoza kudya. Basi ndiye kuti ufulu osankha kutsata zimene Mulungu ananena zija udali m'manja mwa anthuwo. Osati unena kuti Mulungu adzire kukakamiza unena kuti paja nanena kuti musadye tichi akhazola anthu aja afuna kuyandikira kuti akatani akadye chipatso chija. Ayi, komano ufulu Mulungu anatikira m'manja mwathu osankha zinthu zabwino kapena zoyipa. Lingalirani mumasankha chani, zabwino kapena zoyipa? Zinthu zonse Mulungu anazikira m'manja mwanu kuti inuyo mukasankhe zimene Mulungu amafuna. Choncho tikamaphunzira za buku limeneli, buku la Genesis, Mwachidule limafotokoza zambiri zimene zinayamba pa dziko lapansi, makamaka tikamakamba za nkhani yokhuzana ndi chigumula, kusankhidwa kwa banja la Yakobo, komanso kukhala mtundu wopatulika pamaso pa Mulungu. Komanso limafotokozanso za mmene ana Israeli anapitira ku Igupto kuja, ndipo limakathera pamene Yosefe anatani kodi anamwalira. Buku limeneli limakathera pamene Yosefe anamwalira. Tikamakuona mu buku limeneli la Genesis chapter 50. Genesis chapter 50. Choncho tikachoka mbuku limene Genesis chapter 50 timenena kuti tikabwereso mu buku lotsatizana nalo ndilo buku la Eskodo. Buku la Eskodo. Buku la Eskodo limeneli ndi buku limeneli ndi ma chapters ochepa kuyerekeza ndi buku la Eskodo la Genesis lija,
chifukwa buku la Eskodo lili ndi machapters okwana 40, lili ndi machapters okwana 40. Tikamaona makunena kuti Eskodo amangotanthauza kutuluka, kuchokamo kapena kuti ulendo, kutuluka, kuchokamo kapena kuti ulendo. Choncho Mwachidule bukuli limafotokoza za ulendo wa ana Israeli kuchoka ku Igupto kapena kuchoka ku Igupto ndi ukafika kuchani, ukafika ku Kenani. Koma zikindikano nena kuti tikamaphunzira buku limene la Eskodo sikuti linakathera pamene ana Israeli anakafika ku Kenani, ayi, sinakathera pamenepo. Koma buku limene linakathera pamene ana Israeli amamanga chani, amamanga chihema mopemphereramo tsono. Ndiyo ndipo pokhazo kuti maonena kuti Eskodo akungotanthauza ulendo kapena kuchokamo kapena kutuluka, zikugwirizanadi fonena kuti ulendo wa ana Israeli timaona ludembadi mu buku la chani, mu buku la Eskodo, mu buku la Eskodo. Tikamaphunzira za buku limene buku la Eskodo, mtenga mbali wamkulu kapena munthu amene amaoneka pafupi ndi Mose. Chifukwa chani Mose amaoneka pafupi? Timaona mu buku la Eskodo kunena kuti Mulungu akumusankha Mose kuti akatulutsa ana Israeli kuchoka ku Igupto kuja kapita nawo chani, kapita nawo ku Kenani. Ndiyo kuti pamene Mulungu amusankha Mose, munjira Mose mutizingomva za mmene Mose wogwira ntchito yake polumikizitsa Mulungu komanso ndi ndani, ndi anthu. Ndi chifukwa chake tinena kuti buku limene la Eskodo mtenga mbali wamkulu ndi ndani? Mtenga mbali wamkulu ndi Mose. Ndipo pajereka maphunzira Mose ameneyo anthu pomunyadira mangoti 40 ya chifukwa tikamamuona Mose anakhala pa dziko lapansi makamaka kwa zaka zokwana 120, pamene timaona kunena kuti atabadwa ku Igupto amayi ake anakamwika mphepete mwa mtsinje, ndipo mwana wa mfumu Farao kumene kuja atamutola anakakhala ku nyumba ya Farao, ku nyumba yachifumu kwa zaka zokwana 40. Atakhala kumene kuja kwa zaka zokwana 40, timaona kuti mu chaka cha namba 40 pamene Mose uja amakula amadziwa ndithu kunena kuti iyeyo ndi wa fuko la ana Israeli. Ndiye kuti pamene akukhala kumeneko ndikunena kuti ana Israeli aja atachoka kale ku Igupto, atachoka kale kumene amakhala atakafika ku Igupto chifukwa cha njala makamaka molumikizana ndi m'bale wawo Yosefe uja. Ndiye kuti mu chaka cha namba 40 tikuona kuti pamene Mose adaona kuti wamtundu wake ndiye Mheberi ali kumenyana ndi Mwigupto, Mose zinamkhudza iyeyo, anapezeka kuti anamupha Mwigupto uja. Anthu ena ankaona pamene anali kukhala kumeneko Mose zinapezeka kunena kuti anthu ena makamaka azibale ake adayambanso kukhala ndi mtima ofuna kunena kuti atani kodi amulule pa zinthu zimene anatani kodi anachita zija, fonena kuti ngakhala anali Mheberi koma ankakhalabe ndi kaulamuliro kena kake pokhala kunena kuti anali ku banja la chifumu. Ndiye atazindikira kunena kuti anthu aja afuna amulula, anapezeka kunena kuti iye uja anathawa kumene kuja ndi kupita ku Midian kumene anakagwira ntchito yoweta ziweto. Ndipo ntchito yoweta ziweto zimenezi anakhala akuigwira kwa zaka zokwana 40. Wakhala akuweta ziweto mchipululu kwa zaka zokwana 40. Pamene anagwira ntchito imene kwa zaka zokwana 40 ndi pamene timaona kunena kuti pamene anali mu chipululu muja kuweta nkhosa anaona chitsamba chikuyaka moto, pamene Mulungu adamusankha kufuna kuntuma kunena kuti akatulutsa ana Israeli kuchoka ku Igupto ku Kenani. Choncho atachoka pamenepo Mose uja Mulungu anampatsa zizindikiro zambirimbiri kunena kuti ana Israeli komanso Farao akakhulupirira kunena kuti Mose watumidwadi ndi Mulungu. Atakafika kumeneko timaona kunena kuti zinathekadi, chingakhale zinavutirako pang'ono komade mwa mphamvu ya Mulungu zinatheka kunena kuti ana Israeli aja Farao analoleza ndithu kunena kuti atani kodi atuluke. Ndipo ana Israeli anakhala mu chipululu akuyenda kwa zaka zokwana 40. Ndiye kuti tikumuona kunena kuti Mose amene wakhala zaka 40 ku nyumba ya Farao, wakhala zaka 40 mchipululu akuweta nkhosa ku Midian, wakhala zaka 40 akutsogolera ana a Israeli. Moyo wa Mose umagawidwa m'magawo amenewo 40. Mose ameneyu ndi munthu amene anabadwa kuchokera ku fuko la Levi. Timaona kunena kuti bambo ake anali Amramu, amayi ake Yokobedi, mkazi wake anali Zipola. Aloni uja amene timamuva anagwira ntchito ndi Mose uja, Aloni uja anali mchimwene wake wandani kodi? Mchimwene wake wa Mose.
ndipo tikamaphunziranso za baibulo timakonetsanso kamva bwino za nkhani ya munthu wina wotchedwa Miriam amene anali mchemwali wake wa Mose. Ndipo baibulo limakonetsa kutipatsa bwino za ana awiri ana amenewa a Mose, ana amuna Geshomu komanso Elieza. Ndiwo ana a Mose amene baibulo limakonetsa kuruza bwino amuna amenewa. Koma pakuzindikira kunena kuti pamene Mose anagwira ntchito yake imeneyi, Mulungu ankalankhula naye, ndipo kuti anthu akakhulupirire kunena kuti zimene Mose akulankhula zinzonena kuti watumidwa ndi Mulungu, Mulungu amampatsa Mose mphamvu ina yake kuti akachite zozizwitsa kwa anthu, kuti anthu akakhulupirire kunena kuti Mose watumidwa ndi ndani kodi? Watumidwa ndi Mulungu. Ndipo tikamaphunzira buku limene la Eskodo, ndi buku limene ndi lodzala ndi zozizwitsa zimene Mose anazichita. Buku limene linadzaza ndi miracles, zozizwitsa, zinthu zimene zimachitika moyola chilengedwe cha anthu chodziwikiratu, ndizo zozizwitsa. Timaona chozizwitsa chimene chinachitika pamene ndodo ya Mose inasanduka njoka. Ndi chozizwitsa ifanena kuti chani? Pa chilengedwe munthu kungotenga ndodo yako nkuiponya pasi singasanduke chani? Singasanduke njoka. Ndi chozizwa chimene chinachitika pamene pacha, chimene Mose anachita. Zindikiraninso kunena kuti anachitanso chozizwa china pamene madzi onse ku Igupto kuja anasanduka chani? Anasanduka magazi. Maka pamene Farao anauma mtima kunena kuti asatulutse ana a Israeli kupita ku Kenani. Komanso lingalirani za nkhani yokhudzana ndi achule pena paliponse kumeneko, nkhani yokhudzana ndi sabwe pena paliponse, zilonda zimene zinakhudza ziweto komanso nyama, komanso maralala, timaonanso za dzombe, komanso mdima, komanso imfa ya mwana woyamba kubadwa kwa anthu, komanso chingakhale kwa chani? Chingakhale kwa ziweto. Zimene zija ndi zozizwa zimene Mulungu anachita kudzera mwa mtumiki wake Mose. Ndi bukuso limene linadzala ndi zozizwa limeneli la Eskodo, limene Mulungu anachita zozizwa kugwiritsa ntchito munthu ameneyu Mose. Timaona kunena kuti pamene Mose atapita ku phiri mu buku la Eskodo chapter 20 kukatenga malamulo, pamene ankatsikapo tikamona mbuku la Eskodo chapter 32 kuyambira verse yake 15 lekeza 24, timaona kunena kuti anapezapo kunena kuti pamene paja anthu ali kupembedza chani kodi? Ali kupembedza mafano. Ankatsika kuchoka ku phiri kuja pamene anali ndi Yoswa. Choncho anthu aja adawusina mtsogoleri wawo Aaroni, anapeza anthu aja kupembedza mafano. Ino ndine tingaphunzirepo chani mu nkhani ngati imeneyi? Nthawi zina zake ndi zinthu zabwino pamalo makhala ndi atsogoleri olimba. Talinga nena kuti anthu aja kunkakamiza Aaroni kunena kuti Mose uja wachedwa tufuna kuti iwe tipangire Mulungu oti ife tidzimpembedza. Chingakhala Aaroni ankadzozona kuti zinthu zija nzolakwika, koma anapeza kuti m'maganizo mwake adafoka nkufika pota kuwapangira anthu aja chinthu chimene ankachitani kodi ankachifuna. Tizikhala ndi atsogoleri olimba ngati Mose. Tizikhala ndi atsogoleri olimba ngati Mose, osati kumakhala ndi atsogoleri ofoka ngati mmene anachitira Aaroni pamenepo. Komanso nthawi zina tikaphunziraponso pa fundo imene kunena kuti atsogoleri akhoza kukaonongeka chifukwa cha anthu. Chifukwa pamene paja ngati anthu anaganiza molakwika kuti afuna munthu Aaroni akozere kamulungu kuti anthu aja adzikapembedza, ndipo Aaroni uja anapeza adagonja nkaganizidwe nkuwapangira anthu aja, kodi adachimwa ndi ndani? Onse. Chifukwa nena kuti chani? Anthu afuna Aaroni ogwira ntchito yopanga chinthucho, onsewo kuchimwa. Mulungu kubwera osaja ndiye kuti akhoza kuti anakhoza kuonongeka, akhoza kuti anafa Mose rani kodi asanasinthe mkaganizidwe kawo, asanalape. Nthawi zinaso atsogoleri akaonongeka chifukwa cha anthu amene akuwatsogolera. Tiyeni tidziyang'anani kuti titsogolera anthu motani, nanga anthu akhoza kuonetsa kuti athu akathandiza nena kuti ino ndine tikapeza chipulumutso kapena ayi. Tikamaphunzira za buku limeneli, makamaka buku la Eskodo, titha kuligawa kuchokera mu fundo zitatu, fundo zikuluzikulu zitatu. Fundo yoyamba ndi yokhudza ndi kurutsidwa kwa ana a Israeli. Kurutsidwa kwa ana a Israeli imene timepeza kuchokera mu chapter 1 kuelekeza mu chapter chake cha number 18. Komanso fundo ine number 2 ndiyo kuperekedwa kwa malamulo. Timaona mu buku la Eskodo chapter 20 kuelekeza chapter 24. Komanso timaonanso makamaka zokhudza ndi kumangidwa kwa chihema, malo opempherera mwaja, kuchokera mu buku la Eskodo chapter 25 kuelekeza mu buku la Eskodo chapter 40. Izi ndi zimene buku limene la Eskodo limaphunzitsa. Taphunzirapo zokhudza ndi mabuku awiri, buku la Genesis komanso buku la Eskodo. Ndi chinthu chofunikira kunena kuti ino ndi ine tikhale ndi chidwi chofuna kukhala ndi buku limeneli Baibulo kunena kuti tidzimvetsa bwino. Kumbukirani nena kuti ngati munthu sangakhale ndi Baibulo nkovuta kukazindikira za chifuniro chake cha Mulungu. Ifo chifuniro cha Mulungu chikupezeka mu chani? Chikupezeka mu Baibulo. Muli nalo Baibulo?
ngati mulibe sakani mukhale nalo pa nyumba pano, muziligwiritsa ntchito moyenerera, muziphunzira zozama zimene atumiki a Mulungu adakhala akuchita komanso adakhala kunena kuchokera mu Baibulo mmenemo. Izizi ndi zimene mafuna tigawane kuchokera mu tsiku la lero. Koma kumbukirani nena kuti program imeneyi amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe, ndipo mu tsiku la lero mu program imeneyi muli ndine m'bale wanu Daniel Linje Pancras. Nkutheka kuti mwina muli ndi mafunso kapena ndemanga pa program yathu imeneyi, mutha kutumiza funso lanu kapena ndemanga komanso ngakhale funso ina lililonse lokhudza ndi Baibulo ku nambala iyi 022 766 018. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona